Spannende misdaad in een prachtig IJslands decor. De Cliff. Það fyrir það má ekki snert að við fettsamri. Fólk hefur týnt skepnum hjá þannig lífin út á honum hérna áður fyrir. Þetta var skemmdarverk og ætlaði sprengi ekki okkur í loft upp næst. Ég er hérna! Gerð eitthvað! Ég var ekkert nálægt helsamri. Af hverju játar ekki bara? Það enginn huggað þig. Ég huggað þig sjálfur. The Cliff. Donderdag om 9 uur bij ons.